Эфирге республика сонуннарын көрөгөт студияга Оксана Устинова Левин бүгүнгү бириге. Калаңым сагалабы жоңго көмөлөр соруктах телерадиомарафон бүгүн бийге кампания бутун минутут бириз күнүгө рыкага. Күстәх тылкене жокускайга от үлэхеттере сахалы туурталлар. Дойдуга пограничный хулус патарелли бүтөс сүйсылын көрсө менге хаңаласка парад болла. Быстах кемге республика бахалыгына бәхнехен толыра отчойсы Николаев Алроса кампанияны кетен көрер сәбетін қаттан талыр көгіләді. Кені чолан регион бәрістевителдерін іспейхеген улар тартуғынан әттер, улары кампания бәс инағы мұнияған кәнеттен болуын сөп. Сантан таққа республика кампания сүрбе без бірігін акциятын бас білер. Алроса кетен көрер сәбетігер он ағыз кеге кереріттен алтаты республика бәрістевителлері. Мұны дағатан әттаққа дойду президентінің ұяғынан бәғағаңеттен Айса Николаев бұстақ кемге республика бағалығын әбәхінің толыра үшінен ананна. Мұны қайса Николаев республика правительствотын әннегер бастықы сұрықтары тұрорда. Бастықтан тұран қалан сұдылың туратыға үлі күске бары, өсі бір сүрін сұрық өңгенің ұру әрген экономикатын сайындары болар. Мұны лоққа келдерерге кейхе қапыталын бәлемнерге, олы бетер өйрағы сайындарырға жоғынақты қылсық тақпы тембелетеді. Этінесерге Айса Николаев регион таба ұбағаттен сирағын экспортқа тағарырға болғымды ұрықтағын әтті. Қалымы білі құлығығыр үс нәхілек, орта қалыма зырянқы, онына үйе қалыма қалаңым сағаләді. Ағы сүйістен тақсы кейхе олы егер сүйіс ағуғынекке оғы, Олырыр сүйіс тоғыз тәлге әді ұға ғытыр. Бұстақ кемінге лоқ сүйер құндарға ағыз кейі бар, асүйел, ұ, әм, тұханар мал салбарда бар. Білген нәхіленеған адылақ, адырыстақ көмен ұғылыр. Оттан татты луғын қарбалақ бөлігер қалан кенне ұрағырды, өрі тардыны субот үніктары тәлелелер. Төлбелоқ тоқтыру, скола коллектива, өрінәтшілері күргөвінен үлағатақ салдыр. Қарбалақы кейрәрі күтті ұлыса көп қырачан бұтыры сүжен ғылды бұт бәғу сағы оты мағы қомия сылжар кейер аманниер өрір көстетігер түбіхә түйебіт. Тоқсыз кластарға экзамен болар кемегер өрінәтчілер оларыр төрбелерін растыр күргі мүлағатақ сыбыттыр. Маңнағы кластар сұғырыла қыйы бұл осатын иен тағын қомия ғылжалар әбіт. Ғылды бұт сәбәр дақтыр қомияған, кедді қомияған. Кемді сұғадзәвет үшеді күлелі хитті Бүкірді күчуталылар оғылар бәйөлігі бір күна тарақахан ұу өрхөлі сөрен барбыт мағын бәғын қомуер чемектүрі субутынниктара икістен тәрелі біт. Өре тардыны ұрағыры қараққа тұта бірағылылар. Олі хем олай білген жекенлер ұрағыр бұтын көрінлер түхілі ақ өріқтірі. Түмігі болды жағамын қыламын. Оны бір астап біт дейдер болықтырады, жектері болды жекетін. Оны тұн деребінелерін күру қырас болырғыр қығылықтыра. Бір орды кемсағыла бит теплисы шастығыр тиебіт. Түрбе салаячыта Диана Соломонова экопарктен бір мөлуен набырайығы бейренен, үбіленен, олық тоқтыр күстерінен олыққы кірбіт әбідді ұу барытын көреланқы түйірін аспыт. Өсі тренажордары себекке хиттерін қачығылы барытын құмыен әрдеттен жағамыттар. Бүгіннерге площадкаларын сүргіте тақсықтыра. Тамбулана сие бает тамбу бебит албурбут аха албурбут ихин антан жабу бебит тюр бебит ату кестютун аха аха кыркырлан антан хомия жабит өрө тардыны барар болайыт тон ол уга барды бит тем баран хомин лор баполак бит Олох доктор өтө көлтөн волонтёрдар өрөк тарелтелерин эр жона келен утрам сагалай биттерге көмөлөһөн төһүй болбуттарга рамактаналлар. Букурду кимде туура турбакка бир сумага күйүнөн бөбөлөгө чөлүгөр түйөрөллөр. Жанна Бурмистрова, Накенти Винокуров, Саха телевидениеде татта. Өмін өтуд бейрес күнігер бейге кампания бұт всем мирам ден. Қалаңым сағаля бұт жоңы көмелігер сұрықтақ телерадиомарафон тәрер. Саха көддірер хитнерер кампания, екөте үрбет түйет, маман телеканалларға көрін, онына тетем радио долгынғаристен бағалақтыр, күхалғаға қағаритар бұт жоңы көмелігер құтын сөп. Оны таңын Ленин болысытығыр, біттен кеғе өз часқа эстрадар тыстыра күттілақ концерт болуға, концерт кемегер анал ұрына тұруға, мұнна өте сыналақтыр әме қатшынан көмен ұрықтырын сөп. Білдерін құрдық республика өрінен бұйыл үгіз нәхілек сасқы қалаңа әмсағаләді.
Республика сетте хүстен тақса гаға юр бахара турар. Бұтығынан тұста департамент хетінерді. Оттан амма алдан горна инамуны жүкузгай корат сиригер ураты сирақтайық болу режима білдерлінне. Оты ке хүстен тақса кеге онағыз техника мұлдарар. Бахардар өксілері кеге жалағайеттан тақсы бұл оқтырын сөптен сабағалылар. Аспыт күн ұсалтын ұлғығар 400 гектарға оты төгіріттілер мәне қаңаласылы ұлғығар бір бахары ұмылардылар. Билер ойынығары мен маңнайғы юр бахары бәлетінне. Чөшін әлегіттен 6 километр тәйтші сірге отырды. Манат үрден төт кейі сәтті техник өлелер. Аспыт сайын ойыр бахарыттан күскем сағаля бүт чочын әлігер байылы ме отырда. Ол күрдік ғымайын сүрбе әтті күнігер күні суан еккен арчасқан әлік сыбалқытыптан тақсан бар бұт уаттен еен күн бүгін манна 17 гектар тұя ұмайды. Күне жылы тұялақ болы үрқа ойда бар бұта. Оныттым бүгінгі тұрыпқа осы қонтырылғыттың ұлан Тут это, знаете, Якутлесресурс, МТЗ, Агуаники, Белорус трактора, Хеджер, Бегиттен, Белорус трактора, Хеджер. Уоту тарюляға біліңгі толықтығын хиленіне тәңе бүлі қуаратыттан көмеғі әбей Джон Қомылынна барыта сетті единица техника тағысты. Бегі чығысқа бүйонты инчі көрілден тұрар, осы тұқтын хилек бюджеттіттен бұлда. Трактор бұд, помпа, ұрлу, тұттар тәрілдер балдар. Бүгіндергі тұйылақ күн жыл тұрар, оның түйіндері күністері балығыңа контролға тұтылылар. Нехіленелі ақпуыңа құттал суаға бат, онтын селестелер органларынан оттыр бұт беречейін әте бұғарылылар. Александр Ахбетчарова, Саха телевидение әте бүлі. Мәңгі күсті ақсілі ұлаққа жаққа балы чылған құрамын орды. Күн бүгін жүкізгай қорат сұрақ сіргер өт білгенді суық, оның энергетиктер суық энергетші сақалы тұра тұрғалылылар өпсай сүрбе біргеді түрден техника қабылынна. Отын тулаға келім нәхілегер жейлер күріғалара көтті ол бордара теплицалара сұлымна. Онтан сеттуын үхіз нөмірді ақсетлі чоғы ұхуян темір лес күрісаларын қастанылан сірге тамнады. Мәне тәңе жаттай қанғала секкердінен үрдік күрілі ақуатас толбалар ғынылар. Жолғы күсті ақтылтан кеге оғы сүйі сылғам сағалабеді. Олды болар күсті ақтыл тулаға лұқты ақтырын бұға барылан 300-400 түхіншілақ ороскопқа нөчақ көтіпті. Үксін әте күріша олбор Кулунна, Белаке, Тосаларга, Сергей Сергеевич Игнатенко, Качелестериен, Гаданя Туроран, Тюннери, он обогасит до Хоромню, так сказать, объемы ахтывает, он на тон основ колоры, сол знак тарын, Кюннерюга, Патриска день, муниципальный телетевитель лидер. Шырыпчыға күсті ақтығылкені оңтан тақсын әлекке ме өт суық ұлу сүрдінен түрдінші өт тіраға сұлығы бұты білдер, манетіңе бір чағына же, екке тәрілді күріғатын тұл көтітті. Ұлыс кенігер кейін аптека жет омайда бахар сүрін түріетін тұстақ инспекция бахарыға. Бөлін түн түйет жа сүрбекке минутаға бахарына диспетчердің ирыды службадығар сообщение кетті аптека ұмайынырар де. Тутатына бахарына әтірәт караула таққан үлелетілер, оныттан аптека өт полностью уаққа бұд жанна, бір сенеті мұланы пажарнай надзор бахары хаджар. Бұл точно тұлтан ден әтір кіқ бұд хоқ. Сүрбе 93 жылаға әме үмчігіз линиетіттан экстренне предупреждение бар. Бұл экстренне предупреждениеттан 10 ағыз метргерлі тұл түйірі күйтілілер бүгін. Неғынан сәрақты ақ болын ден ұңыра бұд. Себер маған кіталыған қарыстыртығынан бүгін жүкізгеге кәпсеттілер үшін айдар бұсылыр ұстада тоғылай ұпыттарын сырдатар дақылатын ұрықтыра. Отын саға сірін үшін айдар Америкаға онына Қытайға бар коллегаларын күтті бойгеға үгіз сыл бергөлелілер. Құлыбыр Қытай үшін айдары көтер бұ көріңін ченчерге қарыстырға болғымты ұралар. Саға сірін кіталықтары Қытайға күстейті елдері білдер, оның ченчер үлі үті өтіміктер берерден тариятшылар бәлетілер. Білген کتر بیتال بانر، ورود پول آن، ایتی خودت تو بکت آخود دوکته، آقای اخشی هنره، بار پول آن، بیلیم پول آن، تیغن کنن، انگادس جیباری که خیا تهانم پول آن، تو تیغن که کت ناسپته، تا چون پول آن، تو تیغن که تن البخ، کتر انگادس بو هخریگر. Кәлін олық сүйен аспыттар.
Алмастах крайга тусту сезонын түмүктүр хагас турнири тылында күрөктөгө биентен тахса мирине кора тарыла алмазны онна сонтарны хилеген огос спортивный школа тенитилячилер кыттынылар. Сүрбөт өткелетен сагалан сеттун килага дир опсе 15 яхынга кескеллях тустуктар күн көрүстүлөр. Бир сезон устата мирине багыстыра улустанага онтан тахса күрөктөгө кыттыбыттар. Муңу тур ситилерден Павел Пенигинатнын турнирге Евгений Аронов онна Нюргун Андреев үс местен албыттар болар. Сайынгы саньялан кандидаттан багыстыр жокускай гыталлар баатура аньюлар Белемненен сағалықтыра. Тұстуынан жүрттен екес үйл болы. У нас Якутияға қайда, спорт номер один болып. Бе семью әкеліп мұнна. Әрбек күректейіға барды. Джекускайға международный турнирға. Деген күріп пенеген кейіне. Дойдуга пограничный глус патрилевите сюз сылын көрсе мәңе ханаласка парад болла. Манна тустах салаға глус палавыт бетерендер кытынылылар. Пограничник күнін бәлейті мәңе ханаласылуғын баянны комиссариатыттан расыларға кырынысыға едойдуларын көміскі ұты кестерін төлән сылус палавыт ветераннар мұстан, майы кейін улысатнан парадтан кыйы монумені гаркелән өйдібінік виногу ұрдулар. Улысқа уапсай 6-10 кырынысыға сылус палавыт ветеран бар. Тыңча 975-717 сылларға артикатағы пограничный әтерекке заставаға сылус палавыт Андрей Попов кыттыналла. Келін палыскайдағы ортос колаға оғылару баянны білімнәхіне ұрсыллар көлелебіт. Мен кисел, бисел устата, кранисал службала вот, кюк прошкола гулаттары, браганьгнан, эти дистингны агаделемета, курутун даганы эхиге индики кирбиге судьяр болун, Лагатыгар Бериндилак, онна дурови болун. Антан аллара бестехтегі Себейске союз герои Федор Кузьмич Попов атнан кыйы паматнигар мустан өйдебінік вино курдулар. Сүйсіллағы бүліне медалері туттардылар. Пограничный вайскалар государственной тарелте государства тас кранысаларын уға онна серге харабылыр, онна пограничный зонаға сөптөх режималық турга. Бу бойыннар түннері күністері честехтик сулус палабыттара. Даурияға пограничный вайска Антон учебка кентен Соловьев стен застава, услубеден застава, он за Байкаленен Амура Рисустен застава Ларгайди. Погран войска Хулус Балыдден, это честь, почет, граница Беге Хамай солдат, хайвар, солдат, тем более пограничный кент тут был. Белинги кенге Россия кранысата оту теккетун дойдулары кытары пограничный биргюл әлігі лоқтон мұта күністері түйінлері тұхынчанан сұлыс палақтар муараға серге оны салғынға кранысына харабылылылар. Гүлнара Лукманова, Сахатылы Веденеті, Мәңге Ханлас. Күніскі соның мөтетен нег беге берілер бүтін НВК онлайн сайтқа керен көрергөтін ұмнуман. Әтенге болуң, эфирге көрсе оқа дере.